Wéi viru bal 30 Joer déi éischt kommunal Ëmweltberoder hei am Land, d'EBL, gegrënnt hunn, war et fir sech ze federéieren, sech auszetauschen a weiderzebilden a fir zu Ëmweltthemen ze beroden. An dëst Grondprinzip gëllt och nach haut. Den Nils Leches ass den déngschteelste Mataarbechter bei der EBL a stellt eis elo kuerz resüméiert d'Aarbecht, d'Memberschaft an och d'Missioune vir. Mir hunn momentan bei der EBL eng ganz Rëtsch u Memberen. Mir hunn Abonnente-Gemengen, wéi mir se nennen, dat heescht Gemengen, déi eis Servicer abonnéiert hunn. Dat sinn der am Moment 55. An deene Gemenge liewen och 80 Prozent vun der Landesbevëlkerung, dat heescht, dat ass schonn e ganz groussen Deel. Doriwwer eraus hu mer nach eng 15 Organisatiounen, Entreprisen, Syndikater, Gemengesyndikater, déi Member bei eis sinn, ënner anere d'Superdreckskëscht an Natur an Ëmwelt, wat zwee ganz wichteg Partner bei eis sinn. A wéi all anere Veräin och, hu mer dann och eng Rëtsch privat Memberen, dat sinn der de Moment 47. Dat sinn awer gréisstendeels och Leit, déi a Gemenge schaffen als Ëmweltberoder oder Klimaberoder. Mir hunn do eng Rëtsch un Missiounen an Gemengberodung, Basisberodung vu Gemengen oder Leit, déi am Ëmweltberäich schaffen zu verschiddenen Thematiken. Formatiounen, Seminären, dat sinn elo éischter Weiderbildungen am fachleche Beräich vun der vun der Ëmwelt. Jo, eng eng Rëtsch Publikatiounen, Broschüren, Bicher, Infografiken, déi mer ubidden an och konkret Projeten, déi mol mol méi, mol manner theoretesch kënne sinn, awer och oft ganz praktesch sinn, déi mer duerchféieren. Themefelder, déi sinn esou vast wéi d'Ëmwelt halt eben ass, Mobilitéit, Energie, Offallmanagement, Waassermanagement, ëffentlechen Akaf, Digitaliséierung an esou weider an esou fort. An eng vun den Haaptmissiounen ass jo och d'Promotioun vum Beruff Ëmweltberoder ze fërderen. Jo, also ech mengen, dat ass esou wéi d'EBL u sech gegrënnt ginn ass, en Haaptzil vun eisem Veräin. A mär hëllefen dann och den Ëmweltberoder an deem Sënn, dass mer fréi ufänke bei der Ausbildung, Programmer mat ausschaffen, och bei der Astellung oder beim Astieg an de Beruff déi Leit ënnerstëtzen an hinnen Hëllefstellung bidden an dann awer och herno bei der praktescher Ausübung vun hirem Beruff tatkräfteg ënnert d'Äerm gräifen an och de Gemenge selwer hëllefe mer natierlech, wa se esou Leit wëllen astelle bei deem ganze Prozess. An de Klimapakt ass natierlech och en Aktivitéitsfeld vun der EBL, der Ëmweltberodung Lëtzebuerg. Jo, kloer. Also ech mengen, Klimaschutz, dat ass säit jeeher en Thema bei bei der EBL, e wichtegt Thema. An de Klimapakt, deen huet sech natierlech do ugebueden a mir sinn do och als Partner dobäi, haaptsächlech wat Formatiounen ugeet an och de prakteschen Echange tëschent den Acteuren oder Klimapaktberoder mat Good Practices an allem wat do esou drun hänkt. Als Veräin ass d'EBL net op Profit aus a kann deemno e staarke Partner bei Ëmweltprojete sinn. D'EBL riicht sech virun allem, wéi scho gesot, un d'Gemengen, awer net nëmmen. Sinn awer haaptsächlech fir Gemengen do, awer natierlech kann all Mënsch eis och iergendwou kontaktéieren, wa se eng Froen hunn. Manner elo de Grand public, mee och wann do mol eng Fro erakënnt, da soe mer elo net nee oder leeën den Telefon op. Jidderee ka sech awer gäre bei eis mellen.